Yub ma tye ka bino, lakeli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odi, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte. Ceng aye dong aryo nino dwe 29 me dwe me aboro mwaka 2023 cabit-te dong tye cako ringo. Ceng aye dong aryo lu amito jolowu i Wan Luo TV. Yubwa ma walwongo ni Ruu Piny Tin. Wabedo kany cakke kudiko weng ceng baraja wa i ceng abic kilwongo nyene Emma Akwera kany karacelo ki Mister Larubi Odewo Tyene Blue. Ico nining pat? Aco maber, koma yot, weather ne tye maber ma tin dok oyomo iya manok. Ma lawor ni pe imaro? Ano, an ka kot cwer, kot cwer, omollo, owek piny odong maleng, dano omedde ki tic. Ento lakodi kot ma bedo nyigi nyigi cwer cawa acel wa cawa aboro ni, eni kot ma kelo kec gang. Ento cenge oryeny nino, pe nino, dwe adek olubo pat. Ya, en dong kiwacci ni alokaloka me piny-nyi. Yaka yam wan wangeyo ni dwe me kot tye awer ki dong ceng ryeny awer, ento ki nino jamine weng rom. Kare ma nongo ceng myero obed ka ryeny maber ni, en nongo kot tye ka cwer, kare ma nongo kot myero ocwer nongo ceng tye ka ryeny. So, upside down. Ka pe itye ka ye ni climate change tye ci dong wanga dong iye. Atamo ni myero gunene kenyo ni papatte tye. Adada eni. Wamito wacak yub kwao ki cawa mo walwongo ni cawa me Nipo tyen nino 29 me dwe me aboro mwaka 2020, 2020, kare ma Korona nyo Covid 19 dong oito matek adada ni i kine dwe me aboro ladit lobo okati ki nino ma kitye ka lwongone ni National Prayer Day, nino me lega pi two me Covid 19. Pat amaro lok pa ladit lobo owaco ni laber cwiny moni woro obino bote owaco ire ni ingeyo ngo ma myero itim? Myero iket nino mo acel ma nongo kibedo mere ka lega keken me ryemo two Covid 19. Owaco ni en macalo ladit lobo itye ki ye gire owaco with the powers vested upon me Atyeko ka ketone ni tyen nino dwe 24 obed nino me lega pi korona keken nothing else just covid 19. No president president is sometimes giwaco ni is a stubborn person co o but it's good to be a listening person ni mwinyo lok pien ngato mono owaco ite awaca ni aa Mister President myero kitim kuman ento en dok odok i Bible waci ask and it shall be given. Odwoko quoting Bible verse mo en owaco ni waci ka ipenyo kibimiyi. Ci en owaco ni ok ka kiwaco ni kicit kilegi wek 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 pekowa me covid odok piny. An dong atye ki kero na calo ladit president kono itye i gangi kono itye kwer tek ki nino me lega ni in icung ka mo keken ma dong itye medde ki lega ki dano. Par wi po i dwe me aboro 2020 ni tye nining? An dong wiya pe po maber nongo piny peya odugo maber tutwal. Nongo pud kiyabo yogo yogo, mutoka pud i taxi wubedo iye wun aryo keken, boda boda bene pud nongo gitingo cam keken. Ngo ma pud wii po i kine dwe me aboro 2020? Amito wacci that was still, an ki bota pud aneno as if it was still a hype of covid pien kare eni dong kare ma dong kigoyo dano dong loyo weng, kare eni kiuno dano ma pe wacce Emma. It's a time ma inongo ni ento kodi LDU kono ngo ngo gini ma gitye wot i kin pinyi. That was the time pien kiyabo manok ki loosening matitidi ento pe kiye gin mo keken. Aya i ot lega bene kimiyo restriction pe wuromo cito i ot lega i wel ma okato wel ma kuman. Ah pat ot lega kiyabo wa until after one year wa i 2021 aye kiyabo ot lega. Sorry atye ka confusing 2021 ki 2020. Now at that time en aye kipungo ot lega dano obedo ka woo ni myero kiyab ot lega kiyab ot lega. But I think with the pressure mubino ni kiyab ot lega kiyab ot lega no you cannot waci ni God is everywhere. Obedo ka nwoyo ni ca waci ni God is omni, omni, omnipresent. Omnipresent. Iromo bedo ka mo keken in ilego ni en idongo ma pe ingeyo ni ngo, en idongo ma ingeyo ni Rubanga tye ka mo keken wa i gange. But he also, I think for him waci i gange because he's blessed, tye ki pastor i otte. Inge gin atye i wiya pat, awaci ni kombeddi dong watye lok about Nipo, cawa me Nipo me Covid 19. Lutino wa guba kwano gin eni history in the year 2020 Covid hit the whole world. World was silenced. Kira wan kombeddi wakwano World War One ki World War Two gi kono the first day ma sickle cells ocakke, two mogo mapat pat ego ni kono anemia kono nga gi, lutino wa dong guba kwano Covid 19. Covid oyelo dano Emma. Covid oyengo wi lobo. Covid oyengo gangi. Covid oweko lutino kic. Dano mapol oto. Now that's how bad it is. Ma oo wa i level ma kipwongo wa ot lega ka ma omyero dano oring iye ka cito ka you know to feed their cwinygi. Gibibedo cok ki Rubanga. Ket tam kong ni in itye lakwat, in itye pastor ento dong pe iromo cito ka lega ki dano. Jo mukene dong gigoyo cim, en waco an angeyo Emma wek kong aleg dok alok ki Emma kong olegga kong. Ca jo mukene i kinwa ni kit wa an eni I don't have the gift of prayers ni amaro lega ento pe angeyo kit me lega. Abedo myero awac oh atim ngo and that is one thing I am struggling amito ayele matek angeyo lega. Ento pe ingeyo. Lubanga neno cwinyi pe ipar pat. God sees the heart. It's the most important thing ni ka cwinyi tye ki niye en aye dong pire tek. Ca okene dogi romo bedo ni pap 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 ento ni cwinyi pe ki niye. Jamine pat. Cwinyi pe ki niye. So Lubanga neno cwinyi pe ipar. Okay. Cawa me lok lobo kong dong wanen ngo ma tye ka timme i kombeddi-ni. Ngo manyen tutwal kombeddi ladit lobo tye ka katti ki lok manyen ma winyone ber tutwal ma buc ma romo aye 200 kombeddi kitimo igi kica. I kine tye iye Permanent Secretary me Ministry of Public Service macon ma nene kitweyo wa i 2016 pat. Lok me camcana ma jwi watiko wacone kany-nyi, jo-ni cene ma romo bilion aye 50 orweny i Ministry of Public Service ma Permanent Secretary karacel ki Accountant-te weng ki tweyogi wa i 2016 ento kombeddi gitye i kin jo ma kitye ka timo igi kica me a ki i buc gin karacel ki dano 200 mukene. Emma, amito wacci ni President tye ki ruko ca prerogative me miyo mabuc a ki i buc. Atamo ni eni pire tek. Ento amito bene wacci ni jo ma ineno kigonyogi including former permanent secretary meno jo ma gin gucito i buc pi lok ka camcana. Jo-ni otiyo ki cene marac, cene pa lwak ento nen dong i nge mwaka aboro Ocakke ma kimake kwede i 2016 wa i 2023, mwaka aboro i buc, meno ngat ma kato ngeyo ni camcana obedo ngo. Bedo kit ma lawor abedo awacci ni, ngat a nyinge owinyo i camcana Emma, kinid kibolo i buc, odogi, ka bene odogo, kicak penyo ni cene meno icamo ni ada ka onongo kingeyo evidence tye myero inen ni idwoko. Pien kobedi kiwaco ni they should refund 50 billion. That is not what is on. Ento itami in idugu ibedo mwaka aboro i buc 50 billion itye iye we. Kadi ka ne ikano i account ma megi, account ni what is the status of the account? Those are issues kit ma myero kilweny kwede i kom camcana. President romo bed tye otimo gigi kica pi conditions aryo, me acel lok kom mwaka ki dong me aryo lok kom yot komgi kit atye kwede. Ento, myero onongo obed lanyut, in itiyo marac ki cene pa lwak. There's no space for you me bedo woko. Pat, amaro ni ladit lobo tye ki authority me timo kica ki ngat mo keken regardless of peko ango ma itimo. Ineko dano, ikwalo cene, itimo ngo, tye ki that power ka owacci ni ngat eni abitimo ire kica me a ki i buc be kigony gire. En tye ki power but also recommendations are from the internal system. Tye jo ma kibedo ka keto nyinggi pol kare inge lok kodi jo ma kiwaco prisoners of war ni tye kare mogo ma kiromo bedo mere kiwaco ni ah mabuc mogo ma konygi pe en ma gukwalo jami mogo matitino ki wekgio. An aneno ni eni bene namba ma kimiyo ni nok Emma. Kitye ka waco ni congestion tye matek i buc, dano kot gang jela weng opongo. Jo mogo tye ma gukwalo jami mogo ma konye pe ki wekgi mere gudug gang gukony dano ki bedo. Atamo procedure me gony be myero obed nongo inyuto kong alokaloka mo. Yes, there's a way ma gin ni remorseful nongo ka imwolle ki neno ni bene ada ilokke ma bene ka kiwaco ni ka kiweki idok i kin gang you are not pe iromo bedo i kin jo ma gukelo ka timo aranyi ci eni bene bedo tye ento amito wacci prison service bene gin bene gibedo ki ngo ki kare me monitoring in neno kite tye ka lokke kwede ki dong miyo recommendation. Gin gicwalo nying ni aa wan watamo ni joni eni omyero kiminigi ngo? Kiminigi pardon. I kin jo mukene ma tye, wi po ma gimiyo pardon it nyim mo mubedo i minister, minister i kare pa Amin. Ma nongo kiwaco wiye rac bene nongo fully. Yes, muneko dano madwong. Yes. So a lot of things happen and this for me I've taken the last person ma aneno kigonyo en aye eno ni. Ki dong pud aneno jo ma kigonyogi dok eni. Awinyo i lobo me Amerika jo ki mukene kigonyogi gikwero ni pe gidok gang pien kwo woko dok nongo tek loyo wa kwo me i buc. Aa, calo eni ma dong otiyo i buc mwaka 20 i wi weng dong ocako oo ni ko kiwaco ibedo i buc ngabo gwoke. Pe pe bed ni ibedo i buc, living conditions me i buc me Uganda pe tuko tuko mapat. Ka iwaco i gulo kuca kiteri labora ka pur pi cawa aye aboro labongo cam, kidwoki cam muranga nyige aryo mogo keken idok dok icito dok ka pur. Pe yot. So kwo me buc pe yot ka ce kigonyi i kare ki nimi nimi ma nongo ii yom. Ladit lobo ogonyo dano aye maromo 200 otimo igi kica. I kine tye Permanent Secretary macon me Ministry of Public Service kitye lwongo nyinge ni Jimmy Lwamafa watye ka temo nywako ne kany. Kon dok wanen kombeddi lok mukene. Lok dok aye kimako kombeddi laco i keto tero en i kot pi lok me ngo kwalo cim. Laco ne kilwongo nyinge ni Twaha Lubega kiwaco ni cim madwong ma dong kinongo ma en tye kwede. But lok me kwalo cim ini wang me acakina me neno ni ngat moni kitero i nyim kot, kot me Law Development Center. Dano rwenyo cimgi day and night. Jo okene rwenyo laptop. Jo okene itye wot i di Kampala street eni itingo tutwalle wan mon itingo bag iketo midi i badi kuma en won boda boda ma en tugi ce ni rap ineno kite bag icero kwede ki boda boda pe iromo ngwec inge boda boda jami weng dong ocero cen ca okene wa passport cim so ngat eni ni laco mo acel ma atye neno kitye ketone kelone inyim kot pi kwalo cim pa. Kwo i level mo keken dong kwo. Kadi ki kwalo kalam. Laceng ca abedo kany iwaco ni latin ma ocito i gang kwan okwalo kalam pa lawote odwogo kwede gang. Ka in lanyodo pe ipenyo ni eni ngo, inongo ikwe eni megi kur do. Dong ocako kit me kwo. Kwo ni eni dongo kwede o in itamo eni kwalo cimme keken? Ka dong tye ka kwalo cim ma dong ki o ki mako ki kelo wa kany, itamo i cim adi ma jo mukene ma giyuto cim an ayuta kit ma in iwaco ni giyuto ci gitye ki filters ma gicito gicato iye ma nyutti bene dwong ata. Wi po i 2021 towards i agikkine ni ngo mutimme? Abila obolo potoro i Kampala kimako en lakodi jo ma gibuto i trenches i dye yo madit Nakivubo eni. Nyer mo acel otero abili i dukan ka ma gin ka mo ma kilwongo ni Cooper Complex, ka ma gin giwaco ni ka giyuto cim pa dano gipye en i Nakivubo calo-ni, giringo gicito gikato gidonyo i Cooper Complex. Otero kicito kinongo cim ma romo 500, cim ma kiyuto ayuta, mukene ma kilokingo, mukene ma pe kiloking, ento pa nyeri specifically okwalo iPhone. Ni, pe wek anen cimmi-ni leng kuman, aa atye ka nene, atye ka nene, atye ka nene. Opoto lalo ki cim aryo i cinge. Kicako pursuing en, kinongo. I nge neno ni kumeno, kinongo bene tye ki cim mukene. Ma nyutti kwo i wi diro, kwo i wi yo alii, ma nongo in itamo ni iryek wek ikwany gin moni pa ngati moni, eni to a bigger extent is called kwo. Ani inge konyo ni wa cim pat, kombeddi cim dong is everything pa dano. Dano tye ki mobile money i cim, dano tye ki bank i cim, en banking app tye i cim, dano tye ki email, personal email, dano tye ki work email i cim. Jami mukene ma in i typing wa plan ni weng i typing i cim, konya bedo wa ki laptop kombeddi pe. Kombeddi cim dong tye jami weng ineno kono YouTube, ineno kono ngo, jami me apwonya weng, kwan bene ibipwonyo ki cim. Cim dong smart phone eni dong is everything. So kombeddi ka ngat moni okwalo cimmi, bedo wai nongo has otingo jami ni weng, ineno privacy ni jami weng pa dano weng nongo tye i cim. So kwo ka kikwalo cim papat eni myero obed equaling to kwalo cene muduk adada eni because en nongo combining jami madwong ma nongo in iketo i cim ma megi. Kwalo cim pa ngat moni is mi ito gin ma kilwongo ni psychological torture. Aun me itye ka uno tam wiye kit atye kwede. Pien in ka itam kong miya acel itye ki cene i account ni ento ngati moni okwanyo cimmi-o, ket gwok ni bene cim meno tye ki passwords iye, ket kong ni komedi ka itingo cimma, an pe off head pe atye ki namba account ma mega i wiya, ento ka atye ka cito ka anongo cene mo keken adiyo mere account teke aketo nyinga keken aneno account mene ma amito keto iye cene onyo account mene ma amito kwanyo iye cene, in ibino ikwanyo pe acoyo ka mo. Ne dong ibalo loko. Cim kombeddi atye ki numbers pa dano ma pigi tego. In ikwalo cim mo. Gwok bene ngati moni tye i kin gang kuca pe ngeyo ni numbers kiromo backing up. Ket calo i email gi ni. Pe ngeyo ento tye gire ki cimme ma pigi tego iye ni aa Pat myero ago ira cim. Ento namba pa Pat ngati moni okwalo iri cim. Pe ibiromo nongo ne. Ento an mega atye ka orweny angeyo ni I can put it up in the email onyo in the cloud system. Jo ma gipe ki kero enoni ginongo peko pien ginongo ni connecting ki jo moni ma gin gimito ni doko tek. Dong jami ma timme ki cim, an atamo ni lakwo cim ni omyero wek ki treating kita ki treat pe gilwongo ni petty theft. Mwaka aboro i Lakwo lokke petty theft ni an anongo cwero iye marac. Theft is theft. Pe pat, looking at jami adi ma wakwano ma bedo i cim, ka ngat okwalo cimmi nongo disorganizing jami egi ni oweng. So myero kong ocit i buc pi mwaka aryo adek mo kit ma komyero watye nene. An atamo ni mwaka adek nongo pe rac. Ka bene okato ki mwaka adek i nge mwaka ento nongo bene kong kiculo cim mo, kicul kong cim mo 100 an adok ki cimma abed kwede, in ici bed. Ki bene dano ma gubedo gicito ka wilo en cim second hand ego ni myero guniang ngo ni cim ma gitye ka wilone ni cim pa ngat mo ma kikwalo akwala so kong ki blocking kong market pa cim second hand ego ni wek gibed ki kero me ngo solving the root cause of the problem. Ineno ba, an awaco dano ci nyo aloko calo lok tung awaco in iwilo jami, jami weng iwilo second hand. Wa cim bene ma dong myero cim ma gitame pire tek-ki bene icito iwilo second hand. O kare mo me cito i polo bene ibibedo i kin jo namba aryo me cito i polo. Kede iwil mi cimmi calo cimmi keken iket ko dong wele iye wek waci cim ma mega an pe abiwilo second hand, awilo cim manyen. Adada eni. Kombeddi kono dong wamito wadok wanen wiye wi lok mukene ma tye ka timme i cawa me lok lobo. Kombeddi wegi bac gitye ka cako tele ki wegi boda boda ki taxi ma giringo i yo mabor wek wawaci a ki Kampala me cito Gulu, Kampala Kitgum, Kampala Mbarara, Kampala Masaka. Yo maboco egini weng wegi bac kombeddi gitye ki tele matek otwal ni taxi kombeddi ki boda boda gitye ka tero business gi o competition tye o matek otwal. ma tye ka a ki bot taxi ki boda boda so ite dul ma megi gitye ka miti gamente ogik lakodi competition eni pat tutwalle kombeddi i yo Masaka ka ma ninica Masaka Katonga ko ka ma bridge na nica omwoc iye pii omwoc wa kombeddi pud yubo bridge eno ni peya otum so bac ma gitye cito gikato ki iyo kenyo myero gugon the other way round ma dok yone bor adada so jo okene kombeddi gitye waco ni wegi bac gitye waco gin pe gimedo wel bac ma megi. Ento inongo ni kombeddi dano mukene gubedo gitye ka kato bridge, gikato ki boda boda, gikato ki taxi, inongo ni gin kombeddi dong gipe ki biacara ca okene dano cito i bac half bac ma nongo bac pe opong tye balo business igi myero kigik wegi boda boda nyo wegi taxi egi nio. Atamo ni eni koko ma pe opore pien ka in itye i bac tye gin mo ni kiketo ni PSV ka itye i taxi inyim taxi ka ma ineno line kingolo iye ni bene Kiketo bene ni PSV, yaka yang kipenyo ni PSV obedo ngo? Passenger Service Fund. Primary, P, P6, P7, meno gin ma kipenyo wek inge ka ingeyo ngo ni timme. Ci regulative measures ni means of transport Kampala kany wan ongeyo ki nini dong tye jami adek angwen. Me acel, dano romo wot ki pikipiki. Ku, eni is on the highway, awaco specifically. Exactly. Pe me di Kampala city, in highway kany Gulu kany Bara highway. Highway ma tye shortest means ma dano romo tic kwede, dano neno pe gineno ni ngo ma atye ka wot kwede, ento gitye neno abi o cawa adi nyo what is the most convenient means of transport pi an. An amito waci komedi Emma, ineno this Jinja Entebbe highway, Jinja highway eni ma watye iye komedi eni ma cito Entebbe ni, Amito wacci ni tye jo mukene ma gilworo jam me a ki i gine Bweyogerre me o Mukono ento ngat moni tye ka cito Jinja. Ngat moni ito bodaboda me cito Jinja cuto ciling alip 30. Bene pe oparo gin na tye ka kwerone aye ni an adek jam. Full stop. But pat an amito ye ki ngo lok pa wegi bace. Wegi bace wacce gin ka gitye ka cako business ki me bac. Kong me acel, license ma gin giculo lamal adada ma pe opore ki license pa boda boda nyo pa taxi. Meno me tic on those long routes. Me aryo, en lok acamcana ma jwi wawero iye kanyi, check points ma neni cal dit lobo waci kigenge ki nyo kikwany police check points egini. Gibi o i check points ka weng myero icul alip 100, alip 200 ki abili ma nongo gitye i yo ni. Ka pe iculo, baci kibitiko bedo ka mako ne o i yo. So inongo ni expenses dwong i kin piny. So ka expenses dwong, med ki wel mo ma gubedo ira lamal-li, ngat mo en tye ka bino kenyo ki boda boda ki taxi, atamo myero ki regulating transport system. Ki tye ka wacci ni town service in pe iromo ngwec ki, first of all it's not safe for you, pe iromo ngwec i wi boda boda me kany a o wa Masaka itye i wi boda boda, it's not safe. Ladwo boda boda bene olo any kany me o wa Jinja, boda boda this normal boda boda eni is not safe. So, myero ki regulate ni yo ma highway ma bac tye iye boda boda. only can ride a certain distance, not all the way. Ineno we? So, I want to agree with complaint pa wegi baci pat. No, ineno gin wek an awaci kit awaci kwene ba Emma, regulations eni kadi ka wegi baci okok lakwe, already transport system me Uganda tye ki peko iye. Waromo kok, waromo waco ngo, ento gin mo ma olokke kany pi oyotoyot pe. Me acel, jo ma tye cato pikipiki ma gicato pikipiki-ni gumoko ni king goodwill ma meggi ni pikipiki kibijuko kele i Uganda nyo pe kibijuko obedo pe. Kombeddi jo ma tye ki degrees en aye gitye ka ngwec ki boda boda. Pe tye kit ayaka yang con ma itamo ni boda boda tic pa jo ma pe okwano-ni. Jo mukwano aye gitye ka ringo iye. Jo madongo i gamente aye bene ki companies ma meggi aye tye ka kelo pikipiki-ni. Dong ka in itye ka waco ni bac myero obed, boda boda myero obed pe, kun en jo ma bene wegi bac, wegi boda boda bene wegi bac, gitye ka lweny i kingi keken ya. So eni peko ma pe mako an. Ento ka an a Larobi atye ki taxi ma mega, ma bene angeyo ni aculo mucoro, kun aa ki Gulu, aketo taxi na i yo, pien con ma nongo bac pud pe dwong, taxis eni oromo tingo dano. Dong ka ki upgrading ki o wa i level pa pa bac, that is still okay. Dong watye ka kuro waco ni ka dong gamente neno ni gine pire tek, guket railway do. Wek dong wabed with a smart travel system. No, me acel, all cargos ma lori ma dong renyo i yo madongo ki ngo gini, waco ni aa, watye ki passenger cargo gine, standard gauge railway, ringo atir wa Gulu, wan wabedo ci wacito. Ento la option, option me transport i Uganda is limited. An pud pe aye, I stand by my word ni regulation has to be there. I lobo ma woko ineno ki biwacci ka maber ni yo eni pe gari pe ngweco iye, tung kaka eni gari aye ngweco iye. Yo eni trucks madongo pe woto iye pien yone dok pe tek tutwal. Kany trucks madongo romo wot. Ka kany mutoka matino light town service aye ngweco iye. Ka kany mutoka madongo pe ngweco iye. So regulations ma kumeno myero obed tye. I Kampala i Uganda eni pi tiyo. Yo ma dong myero ministers ongeyo ni this is a one lane myero angwecce kany, gingolle gingwece lane pa jo moni ma nome. Ingeyo kome dong watye ki, watye ki mutoka ma tye cito kuman tye cito kuma eni. Wang adi me neno mutoka pa ministers jo ma jo ma tye i gamente ma tye ka ngweco lanes marac But ma that pe doesn't, opore. that doesn't make it That right. is, that is lawlessness. Of Ka, course. ka dong tye wa i bot ludito ma nongo myero gin aye guyub en transport ma itye wacce ni gingweco kit ma gitye ka ngweco kwede ni. Ngo ma giromo lokone ma nyuto wa tam wigi bene pe? An pe atye waco lok ka tam wigi, atye waco lok the right thing to do. The right thing to do comes with mindset, en kit ma in iwaco kwede ceng jwi ni, lok tammi i kom gin imito lokone wek jo ma ceng jwi onen ki boti ci kitimo. Ento pe Ento ka gengo. in itimo kit ma in itammi ni omyero itim kwede, pe lokke. Ku, pe watye waco ni the mindset peko, watye waco ni let's talk about the right thing to do, which one is right, which one is The wrong. right thing to do is have a right mind to change the systems on the road by doing what you think is right. Ento pe itim gin marac pien in itye minister, itam ni an abilubo. Ka in i parking i pavement, I will park at the pavement. Kombeddi watye lok about highway, bac me ngwec ki taxi ki boda boda, which one is the right thing and which one is the Atye wrong thing? wacci taxi ki boda boda me ngwec kono i highway kono pe i highway. Wegi taxis ki wegi ki wegi bac all understand ni gin weng they are road users. Ngat acel acel tye ki cik ki ki twero ma mege me tic ki yo. Now the way you decide to me tic ki yo, gamente cannot control it because it is a liberalized economy. Gipe ki kero peko na tye kenyu. The government could be having a good will ento gipe ki kero me tyeko peko eni pien guyabo cuko i dano weng. Ngat acel acel timo jami i yo ma en Eni tamo ni mere tam ma opore. megwa koni ca mo wamito wayab wek icim in bene imi tam ma megi. Yo kombeddi ma kombeddi wegi taxi wegi bac gitye ka koko ni boda boda tye ngwec iye taxi bene tye ngwec ma kombeddi tye balo cuk pa megi me bac-ci. Tammi tye ka kwe i kom lok eno iromo bene cito i gin pa muno ma kilwongo ni social media i Facebook ki Twitter. Ket tammi ka kunu obuwot nining? In tam ma megwa wan ni ket pat. Amito kong wagika kany manok i cawa me lok lobo headlines madongo. Wungoc ywe ka dok wadug ki matute i cawa ma walwongo ni cawa me abokola. Yub ma ibedo ka nenone lakelli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odii, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte.